Ada sebuah ungkapan, tata cara tiang pelungguh senamian bersyukur tersebut siq seorang ulama, yakni Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, salah satu zuriah Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tata cara tiang pelungguh senamian bersyukur siq pertama adalah asyukrul qalbi, bersyukur menggunakan hati. Yang kedua, syukrul lisan, bersyukur kadu biwih tiang pelungguh senamian. Yang ketiga, syukrul arkan, ay al jawarih. Siq ketelun adalah bersyukur kadu anggota, selapuq anggota awak tiang pelungguh senamian niki. Maka dari sebab itu, kita renungkan satu persatu, kita teliti satu persatu, berembe tata cara bersyukur siq telu niki. Pertama, syukrul qalbi, berembe tateq bersyukur kadu aten tiang pelungguh senamian. Tesebutan siq ulama mengatakan bahwa al-ilmu wal i'tirafu an jami'an ni'ami min fadlillahi ta'ala. Tata cara tiang pelungguh senamian bersyukur kadu ate adalah dengan ilmu atau wal i'tiraf, ngaku tiang pelungguh senamian bahwa segala ruen nikmat siq araq leq awak tiang pelungguh senamian niki merupakan karunia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pantes Allah Subhanahu wa Ta'ala anjuran tiang pelungguh senamian untuk selalu bersyukur atas segala ruen paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq araq leq awak tiang pelungguh senamian niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Ndeq naraq lain leq awak jiwe ragen tiang pelungguh senamian niki, nikmat nyerioq, nikmat moye, nikmat nganget, nikmat bedarang, nikmat tokon, datangnya dari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukurlah tiang pelungguh senamian, masih maiq idap besile. Coba cerminan keluarga tiang pelungguh senamian, 5 menit tokon telah laluq. Maka bersyukurlah kita masih terasaq siq aran nikmat besile, masih terasaq siq aran nikmat tokon, maka perlulah kita sebagai umat akhir zaman atau hamba Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih merasakan kenikmatan sehat, maka bersyukurlah dengan memperbanyak mengucapkan kalimat tahmid, yakni alhamdulillahirabbil alamin. Dalam ayat yang lain mengatakan bahwa, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Seandainya tiang pelungguh senamian sejari panjak, yaq rekeng ruen nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, ndeq sanggup, ndeq mampu ite sejari panjak. Berembe-rembe keceket tiang pelungguh senamian, yaq bedadean tatkala timbang gabah, yaq bedadean tatkala timbang sebie, yaq bedadean tatkala timbang terong Aceh. Bau nisit bedadean. Laguq apabila ente bedadean dalam menghitung nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, ndeq mampu rekeng. Dendeq terekeng selapuq nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba terenungan, berembuk doang. Pire kali berembuk dalam semenit? Pire kali berembuk dalam satu hari? Pire kali nyerminan dalam sejelo? Wah terekeng atau ndeq? Maka pantaslah ayat ini Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala badaq tiang pelungguh senamian, adeq tesindeq sombong. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Seandainya tiang pelungguh senamian yaq hitung ruen segala ruen paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, ndeq mampu hitung. Siq kedue, tata cara tiang pelungguh senamian yaq bersyukur adalah syukrul lisan. Berembe tata cara tiang bersyukur kadu biwih? Al-iktsaru minats tsana'i, kuat-kuat puji, kuat-kuat puji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe tata cara? Dengan mengucapkan kalimat-kalimat yang baik, dengan ucapan-ucapan yang baik, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai masih sadu percaye tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadu percaye bahwa jelo kiamat niki pasti neq terjadi, falyakun khairan, hendaklah dia itu muni siq solah-solah. Lamun ndeq tao muni siq solah, au liyasmut, lebih baik diam. Tatkale ojok bangkat, leman bale sampai bangkat, bace selawat, bace tasbih, bace tahmid, pire at mauq lamun teq rekeng. Maka dari sebab itu, syukrul lisan, siq kedue tata care tiang pelungguh senamian bersyukur adalah syukrul lisan, yakni bersyukur menggunakan lisan atau biwih tiang pelungguh senamian. Tatkale tiang pelungguh senamian selesai sembahyang, tetenaq zikir, maka itu merupakan salah satu cara tiang pelungguh senamian bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq ketelun adalah syukrul arkan, ai al jawarih, bersyukur kadu selapuq ruen jiwe rage tiang pelungguh senamian, selapuq anggota tubuh tiang pelungguh senamian, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila naraq waktu, mari kadu jiwe rage tiang pelungguh senamian, selapuq jiwe rage tiang pelungguh senamian untuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala naraq azan atau waktu, bukaq pelengkak naen, mari kita mengambil air wudu dan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah kaum muslimin muslimat sembahyang subuh rahimakumullah. Umur yang singkat pendek ini pergunakanlah dengan sebaik-baiknya sebelum kita menyesal di akhir waktu nanti. Wa man tafuthu sa'atun fi umrihi takun alaihi hasratun fi qabrih, basen ulama. Barang siapa yang menyia-nyiakan umurnya, takun alaihi hasratun fi qabrih, lemaq leq dalem kubur nyesel laloq. Wa man tafuthu sa'atun fi umrih, sai-sai sie-siean umur, takun alaihi hasratun fi qabrih, lemaq leq dalem kubur yaq neq nyesel laloq. Sendeq teman tame ojok dalem kubur, mari kita mempersiapkan bekal menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lueq wah tata care Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala peringet tiang pelungguh senamian. Dendeq mikir jok jaoq, pikiran diriq leq awak doang, leman poton bulun sampai poton naen. Renungan ruen peneguran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq araq perubahan, siq araq wah ruen berubah awak, pelampaq, dan lain sebagainya niki merupakan teguran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele teboye rapet lamun secara bahasa kasar siq neneq dekaji tiang pelungguh senamian. Ndaq siq jaoq laloq, kembeq empoq tebalaq jaoq, ndaq siq nyesal rugi. Berarti lamun araq ruen peneguran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jiwe rage tiang pelungguh senamian, mari takarrub ilallah, perapet diriq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumpung tican masih umur sehat, mari kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Dendeq pakat siq ungkapan ulama baruq niki, "Wa man tafuthu sa'atun fi umrih, takun alaihi hasratun fi qabrih." Sai-sai sie-siean umur, umur sehat, umur cerminan, umur nikmat lampaq niki, dan selainnya ini, takun alaihi hasratun fi qabrih, maka ia akan menyesal kelak di dalam kuburnya. Ma'asyiral muslimin, jemaah sembahyang subuh rahimakumullah. Mudah-mudahan tata care tebersyukur siq baruq niki mampu amalan, ndeq jaq bau amalan selapuq mane-mane sekediq. Ndeq jaq mauq amalan selapuq mane-mane separo, sekediq-kediq, insyaallah lueq jarin. Maka teberusahe amalan sekediq penaoq laguq amalan langsung, insyaallah itu yang dinamakan ilmu yang bermanfaat. Ma'asyiral muslimin, jemaah sembahyang subuh rahimakumullah. Mungkin sekedar inilah yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan beberapa ayat tadi mampu menggugah jiwa raga tiang pelungguh senamian. Mudah-mudahan satu kaul ulama tadi mampu menggugah jiwa raga tiang pelungguh senamian untuk semakin takarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat jamaah sekalian, segala ruan paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq awak tiang pelungguh senamian niki merupakan titipan amanah tipaq tiang pelungguh senamian. Apabila tiang pelungguh senamian amanah, maka selamatlah kita semua, Apabila tiang pelungguh senamian tidak amanah, maka celakalah kita semua. Karing tepikiran diriq, mele terapat ojok Neneq atau ndeq. Lamun terapat, insyaallah selamat, lamun jaoq, insyaallah celaka. Ma'asyiral muslimin, jamaah kaum muslimin muslimat, sembahyang subuh rahimakumullah. Mungkin sekedar inilah yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada arti dan manfaatnya bagi tiang pelungguh senamian, dan mudah-mudahan kita diberikan kesabaran dalam menghadapi bulan suci Ramadan ini. Amin, amin ya rabbal alamin. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.